Dini sengoro TSF diinggai TSF diinggiro EMRS Kumulung or sung hostel faike TSF Sodoris ni secretary tai central committee members rotongo tai Kumulung unit college ni executive member rotongo tamni bai sema faike ka bono sung nukha social media or news channel rokom je o larani hostel boys hostel lo Serai khorsa boja bodi sung nukha numani aglo sung tini visit khlai peke kawan bai sung paket gotona tam kheng ka tamani abo sung visit khlai ke abono sung nai leken abono sung sab sakap tam step nakasa ok salake ambangi sung sakaborno je boroni committee staff stai SMC committee ro asuri bor dison nanani bor gosika abono tai garden no bai kok salainani Belai cayamo sungnu itu je hostel rogam tu bulai mani tok lagi nama tu belai cay. Ani bagi jaral purna final rok. Purna ni nungtung sung koi nai jato garden rong nama borong nai tong kake. Sulai rong no buzung na ningtung am te rong tang tu. Tamai ke jato no purna ni bayi payu or purna ningtung. Tai further step tamang nai ingia. Tamai disciplinary action nazar nai. Amo je institution borong no tabuk nah nai borong suno kok rekha. Hai nai Boni tabu principal orang kering, principal payment yak lowo. Tamu action nahazak step nahazak nai. Borok abono borok salai nai. Salaman yak lowo. Tamu step nahazak nai. Abo apron si nai. Tai abono. Borok nak kita mau borok bulai le. Mana abo kan nak ragging ni. Hoti dang kan nak bom hai kok bang lagi bulai. Sung tinyor pai khnamani model sung one side khna ko. Sung abo khnamani ke hosteli warden ni hote khnamani. Tai orni je tabu principal in charge rongai. Teacher in charge tong nai principal to phador thangjaba sung khamani kobono je chrai khoroksa boja khabo gotona kubino bojang mani ke abo class 11 ni chrai khorok tam bai boja kha bojak mani karon to chrai dok ba chrai pona je bojang nai chrai bo bini chrai dok bisna ka gotona tong mano boni bino no chrai dok bai kabono khanani senior bobono bukhayak kisa kamot belai chaya sa konon saka kobon bisingo tomon goto namon sung khna kaje o chrai bom kisa je bujang nai or kisa misa je hoslong mal tongna haipuno o senior ode puno ko bangmani kari tamang gake sung khnaman kobono je o chrai je bujang nai bo kan bumuk nawini kisam korong ko khna kamo mai to bunani ko buya sung bo mal salai ke report faida tongmani kamon solution faida bai bono sung salai ke Tai tama action na zai tamu borok sinai.